ต่อไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam สัพพะรายการนะโยม ขอให้นกแก้วโมคคัตตะ ในเท้าอันอริยาอันนัตถสายเท้าอยู่จายังอัตถกัลมทานุโย ขอนกเขาอันอริยาอันนัตถสายเท้า เอเต เต เขา ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปเกมะ มัชฌิเม ปะนะปะเตนะ ตัง เตนะ อภิสัมมุตติ จักขุกะนะเยนะ กะนะ อุปสมายะ อัพภิญเญยะ สัมโพธิยะ นะ เปเนยะ สังวัตติ กะตะมา จะ สา ภิกขเว มัชฌิเม ปะนะปะเตนะ ตัง เตนะ อภิสัมมุตติ จักขุกะนะเยนะ กะนะ อุปสมายะ อัพภิญเญยะ สัมโพธิยะ นะ เปเนยะ สังวัตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิฏฐัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยัง โข สา ภิกขเว มัชฌิเม ปะนะปะเตนะ ตัง เตนะ อภิสัมมุตติ จักขุกะนะเยนะ กะนะ อุปสมายะ อัพภิญเญยะ สัมโพธิยะ นะ เปเนยะ สังวัตติ จัง โข ปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อะริยสัจจัง อิติปิ ทุกขา ชะราปิ ทุกขา พยาธิปิ ทุกขา มะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมนัสสะปายาสาปิ ทุกขา อัปปะเยหิ สัมปะโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ยัมปะชันนะ ละภะติ ธัมเม ทุกขัง สังคะเตนะ ปัญจุปปาทานะขันเธปิ ทุกขา อิจัง โข ปะนะ ภิกขเว ทุกขะสมุทัยยัง อะริยสัจจัง เย ยัง ตัณหา โพโน ภวิกา นันทิริยะ สหคตา ตะตะตะตราภินันทินี เสยยะทิฏฐัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิจัง โข ปะนะ ภิกขเว ทุกขะนิโรธัง อะริยสัจจัง โย ตัสสะ เยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิริยะกะนิโรโธ จะ โข ปะฏินิสสะโก มุตติ อะนาละโย อิจัง โข ปะนะ ภิกขเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิฏฐัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอา niccaṃ. Katappañca me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi. Taṃ pahāya. bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ piṇḍasakkāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ āhosi. Neva tāvīhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ piṇḍasakkāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ āhosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me bhikkhave dassanaṃ udapādi: akuppā ca me cetovimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhuñjamāne āyasmato Koṇḍaññassa vijjaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: Yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṇivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā Sātāgirājakkhikā devī saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā ងាយៗមក សុំផង ងាយជាប់ទេ អញចង់ទៀត អត់ជាប់មែន ជាប់តែលោកគ្រូ ចូលអត់ចូលទេ។